Fupori da kondre. Mesra ik of kopora kondre. Je acties heeft dat. Waarom? Want Suriname is zo multicultureel. En we leven vreedzaam met elkaar. Zeg men. Goedemorgen, goedemorgen Suriname. Vreemdelingen, toeristen. Goedemorgen. Morgen. Dus hoe de bar dat 12 uur. Hoe kof ko prata woordu. Van Bijbel gides mafsrana. Una de bar dat 12 uur. Hoe kon je zo voor tak over a woordu voor gado. Nanga alasrana man, man of ine bribi, wie soort volk na you, wie je ook bent, ook of koleer alas ma wabusan, san deneleri na grondtap disi. Sabun furuf de religie van grondtap dis ne leer you. Alas ma say hasti, stop even. Ik wil 5 minuten even je gaat wat leren. Dus ik kan snappen graag, ik kan snappen, you know, laat je no pres no def go. Dus sta even, dat we go in a Bijbel. En gaat u maar, we beginnen van Gwenti, sang om ik des maar vrij. Want strana man tak de vrij. Even ons maar, want ik heb die persoonlijk, ik ben Lut. Mina barda Lut. En mina want de leren man voor 12 uur. Dis na barda Ido, barda Henk, barda Kleinman tape. Nanga barda Lloyd. Johannes 7 vers 28. Dan Jezus beleri na in dat tempel en na ben bari taki. Usabi mi en usabi pe mi komopo. Mamino kom fu misrefi. Ma hem disi bese ni mi kom de tru. Disi uno sabi. Mam mi sabi hem. Uno konja fu srefi. Uno konja fu kotak wansan di unyang. Doe vier vrij even, we hebben niets te doen, we hebben geen werk. No kon snap zou takwan zijn. Hoe kon je alsof kotaka woord toe gado? Johannes 8 vers, lees me brada. Johannes 8 vers 32. En ons sabi de waarheid. En de waarheid zal make you come free. Weet je wat lezen? En ons sabi de waarheid. En de waarheid zal make you come free. Today, Sremao if you ask this masai wakajano, this mautak de vrij. This mautak I go boom. Want je kan inkopen doen bij Keerpalani. Je kan wakalon toe in een foto. Je kan bij ons neemt portie. En je kan go pay je belasting. En 2019 je kan go pay je wege belasting. Dus dat gaat. Dat is mautaki. Maar volgens Gado. Anego.
Fupori da Kondre. Masra kof ko pora kondre. Je acties treft dat. Waarom? Want Suriname is zo multicultureel. En we leven vreedzaam met elkaar. Zeg men, dat de Maitaki, dat de politieke zetaki, het gaat goed, Suriname is gezegend. Suriname is gezegend. Is dat zo? Wel, sagadatak etawa lazy. Look, dat even masra de kom. Zonder sariati nanga hatibrong, nanga faya hatibrong. Fupori da Kondre. Sagado e kof kodu nanga paramaribo. Pori da Kondre. En as a figi dem sondu suma fu hem puru. Dus gado of figi de sondu suma voor paramaribo puru. Dus doordat we zoveel van jullie houden, christendom no leert is maar wat zonde is. Kerkie, kerkie, had no probleem met niemands geloof. Maar gado ook of figi de sondu suma puru. Volgens de Bijbel. Volgens de Bijbel. Je groko in christendom. Ome, 60% van Surinamers zijn christenen. De bribi in de Bijbel. Zelf moslims hebben bribi in de Bijbel. Christenen hebben de bribi in de Bijbel. Moslims hebben bribi in de Bijbel. En de toegeloof dat gezamenlijk na meer dan 60% van heel grondtapu hebben in de Bijbel. En volgens de Bijbel, gado eko figi de sondus mapuru sondrosari ati. Dat if me love you, if you pater love you, if you imam love you, amam leer you sana sondu, fi you no sondu, fu gado no figi you puru. Lees me brada. Sang na sondu volgens gado. Want wat te cool me kan wel lezen als aan tumsi furu hè. Maar het moet inzinken. Want ogri op zijn na kondre die zijn gado tak no one sma. Nee du ogri. Dan ook is een paiman. De regering du ogri. Minanga yube du ogri. Fufuru ma este de mako fur ni gasbom. Ja. De mai du ogri. You du ogri. Tramang, branga sa nogmaals, is geen oordeel. We discrimineren niet, dit is Gods woord. Gado ofigi de sondus ma paramaribo puru. Dan, zuster, minanga you, amus de in uw voordeel mi perda fu actie tak. Sana sondu. Want gado ofigi sondus ma puru. Wanneer ina wagi, au de in uw voordeel. Je actie volgens de Bijbel, wat is zonde? Want volgens de Bijbel, gado ook kiri alla de sondusma. Dus wat is zonde? Volgens de Bijbel. If je actie je pater, au tegen je na te i misa passie. If I don't shatu fa glory fu gado, dus je de moro confused like for si de gonama. Volgens de Bijbel, wat is zonde? 1 Johannes 3 vers 4. Dat suma disi de du sondu doro doro, broko da wet toe. Asma sai du sondu, na asma sai broko a wet fugado. Lees godoro. 1 Johannes 3 vers 4. Dat suma disi du sondu doro doro, broko da wet toe. Because is sondu broko da wet. Sondu berdanga sa christen alle gelovigen. Wist je ne bribi berdanga sa, wist je ne bribi na gado, wist je bribi in Shifa, wist je bribi in Hanuman, wist je bribi in Goromama, wist in alaya bribi. Sta even. A boodschap sa uno et char konja so de in you voordeel. Wist je bribi na Puku, wist in Fodu, ja, wist in Buddha. Samoro, we zien een kanker die bonza de maar pus na excavator terwijl binnenkort. We zien een kanker die dat je bribi kan stop even. Dat je leert wat aan zou de jullie voordeel. Volgens de Bijbel gado ook op bij alle takroatisme. Anders gezegd, alle sondusma. Zo naartoe lezen dat sondu na te je broko gado wet. Hoe deze stranang? Nogmaals, de nieuwsmassacre, wij zijn die broeders van 12 uur. Ik ga ook een flyer.
If je hebt haastig gaan precies, ik heb een flyer gratis. Dan wat we website ook toe. Je kan gewoon naar Facebook of YouTube. Dat je typt 12 daar hebben honderden documentaires. Zij kan leren wat ze zouden in je voordeel. Gratis! Vooral dat. Gratis! You know when you tinder, you know when you money. Black man! Volgens de Bijbel lezers naar een black man voor wat zo mooi vraag om pikken. Want of ik qua keer de mauleria madis. Dat nog in de Bijbel. Maar goed, kon het al af, kon het aan bij tang. Gado ogo straf alle de zondusma. Mevrouw, God gaat alle zondige mensen zwaar. No, ook hier denk. Kon leren wat hoeft de wet voor Gado. Wat de grote visie, wat de regering, wat de religie, wat de artiesten, wat de filosofen van grondtabdis, wat de professors. Dan maak je denken dat de grondtabdis Gado no pot wet is. Maar die gooit kerpalani op wet. Die libiu tasapaka. Dat nou een wet voor kerpalani. Volgens de regering, die verzeker je wagi. Die keuring. Die map rijbewijs. Dat nou wet van kondre. Maar Gado die meka grondtapu no pot wet. Kerkie mau meki denki. Bonu mau meki denki. Wis mau meki denki. Huru man. Zij zoeken maar vrouw naar mau meki denki dat Gado no op regels naar een wet. Daarom vernietigingen kom. Laatst boom piki homo parade. Man sa geborrelijk met takken naar vrouw, vrouw takken naar man. E pruela de ptinenge of desma. E pruela ptiboy voor 5 jaar review. Dus volgens de Bijbel, zo doen het tegen elkaar wet voor Gado. Gado op wet. Wat lees wat doe je? Voor je kan ontwijken en vernietigen zij kom. Lees je. Leviticus 18 vers 22. Lees je. Je nog staat die don nangawam man toleki die don nangawam man. Testing. Audio no maak je probleem. Am kwadoro. Lees het wel lees je brada. Leviticus 18 vers 22. Je nog staat die don nangawam man toleki you die don nangawam man. Lees je. Asa de tumisi takru. You know mag donanga man lek faye donanga umang. Dit is geen seksles, nee. Dit is naar Bijbel. Volgens de Bijbel, man no mag libanga man, vrouw no mag libanga vrouw. Dat ego tegen Gado wet. Net lek je go bij wan amara na omusnezi. En je wan gebruiken amara lek wan schroevendraaier of lek wan mes. Het lukt niet. Dus nee, volgens Gado met manning heeft douans aan, heeft douans aan. En alle desma zij doen dat dat ook is de judgment ook toe. Kogi desma moral regels voor Gado. Wat zij de met kan vernietigen kon als Sranang. Sranamang elip takuranga desref no, Sranamang elip volgens een wet voor Gado. Shalom zuster. Lees je. Leviticus 19 vers 17. Unosa abi hati berotapu umbrada. Ino mag hati berotapu brada. Ino mag takurati tapi brada. Ino jarusu. Lees je. Unosa abi hati berotapu umbrada. Unosu vermana unaste zodat die zonde no kom naar hem tapu. Corrigeer uw brada na usa. Zodat zonde no kon tap. We zijn niet beter. Helemaal niet, nee. We zijn ook mensen. Maar, hoe over beter. De sanama sano sabi wat dan vernietigingen komen. We naar de 10 geboden. Exodus 20 vers 12. Respect je tata na je mama. Im respecteer je ouders. Kleine jongeman, im respecteer je ouders. Ja. Respect je tata na je mama, zodat je salibi langa na ini da kondre disi masra you Gado sa giu. You know musu kirisuma. You know kirisma. No, alle de chima sai arki de poku de artiesten. Sai arki de rapper, danga de nefi. Want if I'm a fast me mo juken. Want mina wan G, mina wan mafia. But if I'm a fast me mo juken. San Gado taki. You know musu kirisuma.
Want if me kiss once, ma prefer me mo kiring. Zijn om toe? Yuna musu kiri suma. Exodus 20 vers 14. Yuna musu du sutadu. Unom du sutadu. Man en vrouw, unom du sutadu. Volgens Gado. Lees ik Godoro. Vers 15. Yuna musu fufuru. Zijn om toe? Yuna musu fufuru. Amasa ko fura kas bof mi is de zijn om toe. Yuna musu fufuru. Nee, inom fufuru. Regeren poutertje. Zijn om toe? Yuna musu fufuru. Dus iedereen. Zij bedenken voor licht op. Bouta, minister. Kerkman, zij te kan collecten. Zijn om moest doen. Sagado taki, mi brada. Yuna musu fufuru. Kleine jongeman, zijn om toe. Yuna musu fufuru. Kleine mi hopi jere. Ino mag taki no jere. Gado tak zijn om toe. Yuna musu fufuru. Dus hij die furu ti de ano unu moro bariu. Lees ik Godoro mi brada. Vers 16. Exodus 20 vers 16. Yuna musu give een falsi kotoigi against you naaste. Inom ki falsi kotoigi, inom lei. Inom cha lolo taki. Inom prat lei taki san sa ino shi. Je lei. Liegen is niet goed. Lees het dan lezen. Leviticus 19 vers 16. Ono sa wakalon to leki wa gongo sama na mindri voor een people. Vooral de dames. Dames, wat moeten jullie niet doen? Ono sa wakalon to leki wa gongo sama na mindri voor een people. Lees het. Efu fudewa falsi kotoigi against da libi voor een naaste. Inom de een valse getuige. Ino sha lege buurman. Je lege buurvrouw. Je hebt niets gezien. If je shim taki wel. Maar if je nog zei dat je lege. Nala dape, kona de moro, de dingo moro de moro, belde en zo en alle dingen. Exodus 20 vers 4. Lees het. Yuna musu meki wa pop ki gi yusrefi. Efu wasani disi de gersi wasani disi de na loktu in de hemel. Efu wasani disi de na grond tapu na ondro. Efu wasani disi de na ini da water na ondro grond tapu. Sai no mag doen. Yuna musu meki wa pop ki gi yusrefi. You no mag mek wa popchi. Die you selfie. Je mag niets maken, like Gado. Christenen, je mag tekenen een wetman. Dat je leert de party black man en de ingi en alles onschuldige Surinamers. Dat een man zou tekenen naar Gado. Je mag tekenen wetman dat je kare Jezus. Sa Gado tak je no mag doen. You know, musu make you a pop kiki yusrefi. Je mag weer roze kraan en een popchi tapeng. You know go hang a photo this in you also. Amanda Anogado. Amanda na 42 Rooms-Katholiek Kerk tekening. Die man was een homofiel. Sorry. Wabala geschiedenisboek let ja zo. If ons maar vindt dat we lei, christenen, historicus, doe dat ook. Camera ja zo. We go live. Dat komt u maar. Dat zorg uno. Een wetman is in de Bijbel. En we wachten al jaren. Een man is nou aan toe Rooms-Katholieke pedofielen. Zij verkracht je boy desma. Stop tekenen aan man is aan de in de Bijbel. Nergens. Suma ook op bewijs aan wetman dat ja. Een man dat nog in de Bijbel. Nergens. Jezus heeft bestaan wel. En volgens de Bijbel, Jezus was een neger. We gaan het zo lezen. We discrimineren niet. We houden van iedereen. Maar waarheid is waarheid. Zeker nou. Zeker. Zijn nog mag Mekkie? Give one false kotoigi against you naaste. Okay. Exodus 20 vers 4. Ja. Exodus 20 vers 4. You musu make one pop kiki yusrefi. You know mag make one popchi. You know mag temere one belt. You know mag go na mahabir. They go buy one chi ingi man. Tag na you apuku. You know mag make next. Onze geliefde en distantie broeders en zusters. You know mag make no blow popchi man anga 60 en ook toen niet. Is geen oordeel. We lezen boeken. Ze deed alles maar also.
Dus if you have one probleem met liefde zijn we hier, hoe nou je probleem? Dan wat kan alle Surinamers of dan broma boeken dis. Dis na poba boeken dis na Bijbelgenootschap, Bijbel Baptist kerk hoe bij Bijbel dis. Dan go broma about that. Wanneer de mij printing. Lees het dan lazy. Jullie moeten maken een popkiki juist refi. Ade snezi paradanga safu sai meka fat man. Nanga bigi todo. Yes, one bigi todo na kasato. Da wa money day, one month day ne mofo. Nam charcoal look con. You don't make this and that. Catholica, black man. You know make a photo this spot in you also. The man is geen Jezus. Nogmaals, dit is geen rascampagne, is geen racistische campagne, nee. Is historisch. Hoor even, we gaan Handelingen 13 vers 1. Volgens de Bijbel, Sunday alasma also, a Messias, a map chief gado, was een neger. En wat we nu gaan doen, we gaan het lezen. Lezen niet brada. O architect disciple voor Christus, vader de Shidorai. Vers 1. Lees het. Hebreeën 7, vers 14. Because I saw the king that we must have come up of Judah. Christus komt over pe. Judah. Het soort of de stam Judah Christus bek moto. Hebreeën 7, vers 14. Because I saw the king that we must have come up of Judah. Christus komt uit de stam voor Judah. Architect man, volgens de Bijbel, je hebt 12 stammen. Sana volk voor Gado. En Christus, Jezus, komt uit de stam voor Judah. Dat hoe lezen. Uluku van de smaf Judah bij Shidorai, soort huidskleur, de smaf Judah heb je vergeet niet. Christus komt voor Judah. Jeremia 14 vers 2. Judah de Nangasari. En den porto voor hem de pina. Dem de blakana in de grond. Wakti, sap sananga de smaf Judah. Dem de blakana in de grond. De smaf Judah, blakka, Handelingen 13 vers 1. De smaf Judah, blakka. Volgens de Bijbel. Maar die was zo de matten. En dan moet ik dat man die skiu. De arme neger. Arme Hindustanen. Arme Javanen. Die vader op je kinderen. De arme Jezus. Dat je denkt dat de wetman. Ze hebben onderdrukt de bigisme van jullie contractarbeiders. De wetman. We houden van wetman. We haat wetman. Wat ze gedaan hebben, dat vertellen we. Als schrijf naar geschiedenisboeken. Ze hebben naar lagere school. Ze hebben naar Milo. Dus aan de unumek de takidis. Dat de juist doen. Over Jezus. Dat je denkt dat ik naar slavenmeester naar Gado. Dat denk je. Maar volgens de Bijbel zijn de discipelen Christus. Wie zijn ze? Lees het. Handeling 13 vers 1. Nona in de kerk die ze bende na Antiochie. Want de profeten en leri man bende. De profeten. Luister goed bradanga. Dit is geen rascampagne. Is geen niets. Is lezen uit dat boek. Dat in alle desma also. Dat is dit hier. Volgens de Bijbel. De profeten. Nanga de leerman. Wie zijn ze? Handeling 13 vers 1. Nona in de kerk die ze bende na Antiochie. Want de profeten en leri man bende. Zo leki Barnabas, Simeon, die ze de memkari, neger. Van de elkaar de profeten van de Bijbel. Neger. Negers. Volgens de Bijbel, de profeten. Wacht die. Negers. Waarom je dat niet weet, bradangers? Is omdat ik was zo de maand morgen. Dat je zingt herdei. Je zingt herdei. Dat je dansie. Dat was smau takwa dus aan zijn eerst. Dat hashakapana hashapala halamat hashada. Dat je gwao zo dat heb je niets geleerd. Niets. En wat aan zijn leren is dat doen. Je go in die portemonnee. Je gaat my money. Je put die portemonnee in die zakabaka. Sinds slavernij dat de bigisme voor leren in kerk niets. Nogmaals. Hij schreef in de Bijbel.
tak ala de profeti nanga de leerman na unu na de backup chief de slaven wij zijn die Bijbelse Israëlieten volgens de Bijbel de smafa Bijbel waren zwart maar tegen een kerk kon je op 30 vers 30 tegen een kerk dat sorry ja wet man die staat ala smafa Bijbel be blank Grietje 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 wat doe je? Grietje, je nou een Spiderman. Ja, Grietje, doe niet moeilijk. Ja, Grietje, doe niet. Oké, laat doorgaan. En dan Grietje, dan kan herkauwen. En sa moest doen, kun ook dat in zo'n doen. Maar dat is belangrijk. Dat is belangrijk, wie sap suma na you. Im sap suma na you. Kita lebih sering kurang. Amgat de mai Yamanis. A false prestes. Pego na Bible in efene no apresi na Bible. En doordat ino sap suma na you, yeshi amandis constant. Ino ma din gado restricts. Le fade van odu. Zolang hij aan televisie enige stand zou doen, je weet man. Bonvoor voor de film zou je draaien, weet man. En dat we hadden maar tak vastande. Tap chief you go wen krino. Ik heb chief you a doctor of you voor go buy one pop. Eerste stand zou actie, a one Barbie doll, one weet one. Waarom dat constant hij is zo weet die. De prenten in een verstand. Maar no tak na hat, na so net abrada go na Bible so mooi. Tu sorry tak wa kapte do na grond tapu was mas do baka stuur. Dus man heeft do baka was stuur. Dus gado op ma volk sa potiftier de rest voor de natie. En nu we go na Bible voor sorry, soort volk na volk dis. We beginnen Deuteronomium 40 vers 2 mi brada. Omdat gado op ma gekozen volk. En hoe jere abra volk dis constant jere tak gado op alles ma. Gado op alles ma. Nadat na saya yere. Je zonde of niet? Gado op alles ma. Want daarop komt er neer. Dat deleru. Maar dat ababel neleri. Deuteronomium 40 vers 2 mi brada. Gona. We go snel in a Bijbel. To sorry suma na gado volk. Sor volk you must volk. Everyone hala ko nu komri. Ja toch? Sor volk you must follow. Deuteronomium 40 vers 2. Lees me brada. Deuteronomium 14 vers 2. Because you de was Santa people gi masra you gado en masra ben verkiso you fu de was presrutu people gi hem strefi. Dus moro leki ala dem volku fu grond tapu. Dus gado kisa wan volk fu de hei moro leki ala tranasi na grond tapu. Gado abe abra de Israëlieten ja. Maar dan vraag naar sumana de Israëlieten. Ja, alleen naartoe gevaarlijk. Alleen naartoe. O, zo kwam prijs voor eventjes. Deuteronomium 14 vers 2. Because you the one Santa people gi masra you gado. En masra ben verkisa you to the one presrutu people gi hem strefi. Dan we luku fay ka herkennen speciaal volk dis. Want gado op een speciaal volk. Go naar Deuteronomium 28 vers 1. Lees me brada. Deuteronomium 28 vers 1. En as a pasa zodat hij even sa ark fin na das tempo masra you gado. Pusi en fudu ala hem commanderi di sini ba commanderi utide. Dan masra you gado sa seti hei na tapu ala folku fu gron tapu. If a special volk fu gado, if a arki gado, fudu ala sansa gado eseneng. Gado de hei morelek ala tranasa gron tapu. Maar what about if dat nog opsa, if de disrespect gado en de no arki gado? Dat is opsa, lees vers 15. Vers 15. Maar as a pasa zodat hij even no sa arki na das tempo masra you gado. Ja. Fusi en du ala hem commanderi nanga hem wet disi mi commanderi utide. Dan ala den fluku sa kom na you tapu and then sa win you. Dus a special volk fu gado, fluko de na volk dis tapu if de no arki gado. Fluko de na volk tapu. Dan we lees want of de fluk, we luku if uit de fluk u ka fena a volk fu gado. En a script dat gado op een speciaal volk en fluk de na de tapu. We lees de fluk, fika sapsu mana a volk fu gado.
En ook de Yoshi Saide. Saide is belangrijk voor SAP. Zo volk naar volk voor Gado. Salomon 47 vers 19. Saide is belangrijk. En dan gewoon een jump ook een biggie hamer. Op gekozen volk van God. Ulo pala travolk toe. Maar ze schrijft in de Bijbel, ulo mag draaien. Voor potelijk samen vieren. Dat nog mag. Dus dat schrijft in de Bijbel, zeker wel lezen. Waarom is het belangrijk om de gekozen volk van God te kennen? Psalm 147 vers 19. Asori hij woord naar Jacob en hem wet naar hem toe naar Israël. Dus een gekozen volk voor God, het gekozen volk van God, het is Krutu, het is alle de wet. Alle de wet staat in de Bijbel, naar je gekozen volk voor God. Lees het wel eens, brada? Psalm 147 vers 19. Asori hij woord naar Jacob en hem wet naar hem toe naar Israël. Lees het wel, brada. Vers 20. En dan ben we ook zo van passie naar Iniwang nasi. Zo van passie gaat er ook aan een andere natie. Dus als gekozen volk voor God, abatak voor praten en woorden, die alle de tranatie, voor leren de people van hem gedragen, van hem leven naar elkaar. Dus daarom is het belangrijk voor SAP zo naar gekozen volk voor God. En nu we gaan eens want te vloek. We gaan eens want te vloek dat we ook even pas. Nou, bepaalde naties dat de kar blakken maar want dat bebelelo elero dat blakken maar naar gekozen volk voor God. Maar uno takken no dat ba. We gaan het lezen. Deuteronomie 28 vers 45. Deuteronomie 28 vers 45. Moro fara. Ala den vloeken die sa kom na yu tapu. En dem sa long na yu baka. En dem sa kisi yu tele ki yu sa dede. Dus vloek ook naar gekozen volk voor God tapu. Ja? Of de no omdat de no artigado vloek ook wat de tapu. Ja, lees Moro. Because you know sir. Sorry. Sorry. Because you know better. Lees je brada. Deuteronomie 28 vers 45. Vers 45. Moro fala. Ala den vloeken die sa kom na yu tabu. En dem sa lon na yu baka. En dem sa kisi yu tele ki yu sa dede. Because you know be arki na de stem fu masra yu gado. Omdat afvallen voor God no arken. Met vloeken kon na afvallen voor God tapu. Ja? We spelen go afvallen dai tapu. Zorg volk na volk dus. Lees vers 46. Vers 46. En dem sa dena yu tapu leki wa marki. Dus de vloek of de lekwa marki tapa gekozen volk voor God of de marki te luku de vloek te ba. De yo sabi tap zorg volk de vloek e pas. Lees je? En dem sa dena yu tapu leki wa marki nanga wa wondu uroko. En na tapu yu piki futego. En tapu yu piki futego. Kon lees want op de vloek dus. Dat usrefika verteri. Even maar herken de vloek dus. Ja? Bona vers 49. O allemaal ook is geschiedenis. We zijn voor ook is geschiedenis met drie. We zijn op zien over slavernij. En slavernij deed naar Bijbel, ja? Deed naar Bijbel. We doen nog niet zijn goed naar in zo'n mate kerk, maar we lezen goed niet idee. Slavernij deed naar Bijbel en slavernij. Nou op de vloek sabon van de tap gekozen voor God. En we lezen brengen idee. We gaan naar Bijbel. Vers 49. Deuteronomie 28 vers 49. Masra tsari wa folku ufara we kom na yutapu. Masra ochar wa volk voor boefara kona akokosa volk voor gado. Ik denk de Europeanen de motto uit trouwwereld deel voor het de bigisma voor Afrika voor chago in slavernij. Schrijf brada. Masra tsari wa folku ufara we kom na yutapu. Bisi komo bo fudak tabapisi fu gro tapu. Wa volk sak met voor trouwwereld deel. Bisi de so gaule ki wa adora de free. Maar volk die zien no sa kustan hem tongo. Dus afvallen deze. Voor wat voor staat dat tongo?
Wat volk wat voor trouwwereld deel? Denk je de Europeanen, de Fransen, de Nederlanders, de Engelsen, de Duitsers, de Russen, de trouwwereld deel, protect dus meteen Afrika voor de slavernij. Ja? En we hebben verstaan de taal. Omdat we hebben bekend voor de taal, ze hebben het naar Engels of naar Hollands. We gaan Nederlands. Ja? We hebben bekend voor de taal dat we hebben de taal dat we hebben verstaan de taal. Morgen vloek de, lees vers 64. Deuteronomie 28 vers 64. En masara sa panyayu na mindiri fu ala folku. Fu da wanka bapisi fu grontapu te doro da traka bapisi. Dus in heel grondtapu, via slavernij of door slavernij gado bo panya en gekozen volk. Omdat de nobe arki gado, voor alle de wet sa gado be commanderi den. Ja, dus nou door slavernij, we gaan sabete, we be petu in sipi, petu nek sardin in sipi, bigi boto, we gaan roko in plantage na in Suriname. Adena Bijbel, ja, we lezen in de Bijbel, no. Dus we tek abra blakama gekozen volk van God, natuurlijk om bewijzen toe, en dat we doen nu. Ja? Lees vers 68. Deuteronomie 28 vers 68. En masara sari go baka na Egypti na inisipi. Egypti wan taki, katibo, Bijbels. Gonna Exodus 20 vers 2, brother. Exodus 20 vers 2. Ja, alles zijn weer bewijs, Bijbels. Exodus 20 vers 2. Lees me, brother. Mine masra yu gado. Disi mem chari yu komopo fu da kondre fu Egypte. Komopo fu da oso fu katibo. Dus Egypte want taki oso fu katibo. Ja? En ja ulezi taki masra sa charu go bakana ina oso fu katibo lezi ta walezi want askrivina in Egypte. En Egypte want taka oso fu katibo, ba lezi ta walezi brother. Deuteronomie 28 vers 68. Ja. En masara sari go baka na ini Egypti Dus ina oso fu katibo. na inisipi. Na inisipi. De one vraag die allemaal ombreng sa. Een simpel vraag voor stel voor acties revi. Zorg voor dat gona inisipi in slavernij. Een simpel vraag. Zorg voor dat de chabon katibo na inisipi. En dat belangrijk voor sap sumana gekozen volk, want gadoji gekozen volk wat belangrijk zijn. Daarna de wet na ngayam kurtu fugoler ala de tranasi bung na ogri. Fu sabi sana bung en fu sabi sana ogri fu stop de ogri. Ja? Dus a Bijbel taki. A Bijbel lero. Tak belakang na gekozen volk fu gado. Ja? En nou een mark, een belangrijk mark in de Bijbel, dat na een vloek. Lees alle de vloek, dat was simpel vraag je acties refina tak. Zorg volk alle de vloek die ze pas. Ja? Lees vers 49, ito nga lezen. Deuteronomie 28 vers 49. Masara sari wa folku fu fara we kom na yutapu. Masra sa chari wa folku fu fara we kon na yutapu. Denk is slavernij. De Europeanen die met motto voor trouwwereld deel kon naar A-wereld deel Afrika. Voor tek de bigisma voor chago in Skatibo. Zou tak slavernij. Ja? Vers 68. Vers 68. En masala sari you go baka na ini Egypti. Egypte je want taki Katibo. Na inisipi. Na inisipi. En na da pasi pemi ben taki gi utaki. You know sa si disi moro. En drape dem sa seri u leki slavu. Leksa de sa seriu. Leki slavu. De sa seriu lek slavu. Bijbel taki. Ja slavernij ko voor in Bijbel. Askrivita ko bogo slavernij de boko tekuk moto het tra kondre chago in slavernij de bo seru lek slavu. Bijbel taki. Dus dat is wat gekozen volk en de vloek dus net pas naar Noatra volk morelijk blakamang. Ja? Lees het al lezen? Vers 68. En masara satsari you go baka na ini Egypti na inisipi en da pasi pemi ben taki gi utaki. You know sa sidisi moro en drape dem sa seri u leki slavu. Oké.
Dus wie blakaman, we zit dat de vloek net pas no atrafolak na ina groot tapo dis morele blakaman. Want een blakaman go in slavernij na inisipi, sa script in de Bijbel. Ja, trafolak do na ko in de instrana kondre ya Hindustana je van Chinese karko. Maar dan alle contractarbeiders de beko roko na instrana kondre de boki spy. Ano de sweepslagen zou nyang, de no kisen. De vloek dus net pas na no atranasi morolek wie. Blakaman na ko sa fala fugado, blakaman na de Israelite. Bijbels bewezen. Ja? Bona vers 3 vers 42. Deuteronomie 28 vers 42. Moro fasi de fai kan sabi. Sorvolk na fala fugado. Deuteronomie 28 vers 43. Den vrienden suma disi de na yu mindri sakotum si hei na yu tabu. Resistência e avanço chinesa, ala de tra vrienden nazi. Mo de tum si hei na de blakaman tapu. En uka actions review ka lukut dry non to talk badao actions review sorvolk de. Moro lek ala de tra volk na in gron tapu. Ja? Ano utaki mana pure sa scrivi na Bible. Lees mi brada. En usa saka tumisi lagi gona ondro. Ako ko sa fala fugado o de tumsi lagi na ondro. Lees gano mi brada. Asale ni giyu en you no sale ni gihem. To abwa sa fana ulu we gonna de frame the volkero. What on up next? Noti uno abi. Na fluk sa bode na ko sa fala fugado tapu. Bible. Asa de da ede en you sa de da tere. De sa de da ede, de vreemde volkeren da ede, en dan gaan ze vallen voor gado, sa de da tere. Ja, Henk. Gaan ze vallen van God, blakaman, Bijbel. Dat is schrijven in de Bijbel. Ja? Nogmaals, mina brada Betterson. Shalom, me bar odi. One sweet blessing odi gi ala de gemeenschap voor Paramaribo. Alweer mooi. Ala may chillen, ala may bay, ala may dusa de wani. Wie de ja voor kon voor char award to kon. En une chef dati. Opo gimi Romeinen 1 vers 17. We snap ja une sheng fuchar award to kong. Because award to abi karakti. Award to gado a power. Zolang je libi focus award to dat je de dek. En dat je hebt money of je chillen of dadelijk je vier kerst of kinderdag dat je de gedekt. Zolang je abi award to in een chef voor een dat je de gedekt. Lees je weer dan. Romeinen 1 vers 16. Because we no shame for the bonus for Christus. Because I did a krachtig voor God voor verlossen Ibris om die de bribi. Dem jufosi, nanga dem driki sumatu. Award to taki, Paulus et taki, and a shame for award of God. Because hij abi krachtig alasma. Eerst gide Israëlieten, eerst gide Jew, dan gide heiden, gide Grieki. Dus Paulus schreef taki. Ane isheng for a word of God. Fu sayda ay takasandati. Wa omema egwa kerki tamara, bufurus ma ogona kerki sonde kerki. Dobar hallelujah praise the masra. Mata tadef de eres toch fu do asaf gado dat de isheng. Omdat Christus schreef taki if was ma isheng for a word of God. En schreef osheng na alaste day. Fu sayda we tak desandisi. Tak libisma isheng for a word of God. A same word to disi, a same Bible disi, san libisma, ik denk dat nou wetman schrijving, pe ay so tak ala de leri man le fabrala betaki, ala de profita na blakaman, tirena de omesme lukutak e blakaman na soumar, blakaman pina, blakaman na disi na dati, a same Bible disi we soru taki, omesma os kereki tere oshi a messias, a black messias. Lees brother. Lucas 9 vers 26. Because that suma disi abishem for me, and for me word to, suma pikisa abishem for him te as a comeback na in him in his glory. Asuma de abishem for en fusaide abeba duko etak disi. Wat akone yesa sa gronta pusabi, amanobede wa moimang. Dat sede etakasan disi. If je tegen een gemeenschap Paramaribo tak Jezus naar een blakke man, dat is ook zo vreemd. Niks is vreemd.
In a Bible, nothing of the frame. A true taki blackaman eko for in a Bible and a Christus, a Messias, a Matthew Gado, na pure blackaman. I will be way saying that's why they begin eerst dan de text DC. Tak alle de profeten, Moses, Christus, alle de met de blakka. Gonna Job 30 vers 30. Lees het bijna. Job 30 vers 30. Misschien buba de blakka na mitapu. En mi bonyo de bro na korsu. Misschien buba blakka na mitapu. Was masa bi yesi meki a arki. Suma ap yesi meki a arki. Lees het wel eens baka. Misschien buba de blakka na mitapu. Job taki is kimbuba blaka na entapu. This da one te bewijs, we bewijs tap eto watra tekst ook toe. Brother Jabeng. Hooglied 1 vers 1. This na one ben buku, want de record sa koning Salomo, sa alasma sabi koning Salomo, beda moro konimang fu grond tapu. En no amano dora manati. This na een record sa skrivi, fa een kleur bede, fa een nationaliteit de sidoroi. Da moro busi disi de fu Salomo vers 5 mi blaka mami moy Sakone Salomo taki mi blaka mami moy fu seire a blaka vers 6 nolu kuna mi tabu bikazi mi blaka bikazi da sombe bromi omdat a song be broming ala blakama if you take ala de volk de potuan blakama amasai moro blakana blakama dat na sowieso zonder twijfel zonder twijfel so moro an blakama de in a song e woro ko ay moro blaka if wa wat wet maguina song ay ko ready sowieso a song e discrimineer tu a song e sorry sumana ekta kleur pour libisma dat zei a song de a song ne konanga play so lang wet mango of one blaka mango in a song voor to Europe 12 euro bakana dat dapeji a true nationaliteit voor activisme te a blaka mango e moro blaka dat kone Salomo e bewijs we lezen het wel eens baka voor sede a komoro blaka vers 6 nolu kuna mi tabu bikazi mi blaka bikazi da sombe bromi bikazi a sombe bromi ala man ala blaka man saguroko tranga tapastrati en a so e bron e komoro blaka zonder twijfel yap het een tekst baka Wahlidra 5 vers 10. Miskin ben blaka leki wa onfu. Bikasi puna tumsi tranga angriten. Deskin be blaka leki wa onfu. Na so desma fu e de Israelite de wara Israelite so blaka de be blaka. Abe onfu stel bater be lokona so de be blaka echt. Dit is nou wat de bewijs voor zorgen tapu tak furu lei e prana grond tapu omdat fu zeide dibri e bruya en e koor heer grond tapu op a tekst dat die openbaring 12 vers 9 a reden sa mek smufurusma no ma saptaki e de wara Israelite na blakasma omdat dibri e bruya heer grond tapu. En dit is te maken met een discriminatie, dit is te maken met een waarheid, een true waarheid. Ja, mijn brada? En de metro dat begint raak, donadoro. De orus neki dati, disi de bitari di dibri nanga satan. Disi bekori heri grond tapu. De metro hem gona grond tapu en de metro hem engel nanga hem. A orus neki, nanga de uro komang fueng. A orus neki dati ekor her grond tapu. Want dadelijk de feesten die kers e kon. Sanasani, zij vernietigt sa gado, poten staat specifiek dat ook vernietigen grond tapu. Libisma en leeg gevaarlijk. Libisma en leeg dat dit naar de feesten die gado. Libisma en leeg dat de true Israëlieten naar de wetman naar Jeruzalem. Naar de zand dat die gado pot in staat dat ook vernietigen grond tapu. En omemang ne protest tap de sandisi ma widele ki 12 fulo de ware chimpu Israel we prati atru fu sori taki
de kibri tori sabe kibri uku omeyari langa we cha de Ecuador ko sorde fu sayde wat dadelijk verkiezen 2020 gekong allemaal otak u de inlek Patricia Surinaamse vlag u de one people asan dat ne gebeurt asan dat ne tel gado etak noa man noa libisma de gelijk gado pot wan gado mek alasma ma gado pot wan des volks specifiek tak Matthew 6 vers 24 want if gado lop alasma en if 2020 alle politieke partij ook dat ja was zijn broers was zijn zuster etak om een verhaal om een vleesverhaal tak de wang da Bijbel boek etak ja Matthew 6 vers 24 Matthew 6 vers 24 no wan suma ka dini tumasra zonder twijfel unu koris refi no one sma ino kan din toestand tegelijk je vernietigt een ding en je loopt trouwen. Dan dat sowieso. No one sma, no man ding to masa. Dat na Bijbel buko etaki. Tirena day, ome man, etak disi, blaka man, desmaf maroweina, ja minderwaardig, desmaf brokopono minderwaardig. Ome ma e discrimineer na ome grong, ome ma e disport ome onder tafra, ome ma e discrimineer tena worko srefi sollicitatie, ome soort sanitak blaka man a disi. Dat is een goede wel, maar is er liefde? Ik tak liefde, is er liefde? Ik tak gadol op alles ma, op zijn acties rep, fuseren na blaka man en goeie slavernij. Dat is nummer 1. Dat is nummer 1 in acties repi. Want 2020 is door politiek. Dat alle de man zijn lei, zijn mek lei, ook dat ja was zijn 1. Maar tegen wat Ephraim. Tegen wat Ephraim voor de sma epina erg. Tegen wat winti wai. Tegen wat de prestati. Dat is sorry taki, ano alles ma ja wang. En gade laat bepalen zijn ook toe. Want u kon ja fuchare a waarheid. U tak voor a kleur en shiderij. U tak voor Christus en shiderij. Voor de profeten. Voor ik aguina kounu kondre. En sumane guina kounu kondre. Want ja is dat nummer 1. Huruman, homo. Onder tafra, masai lei. Masai du sutadu no guina kounu kondre. Maar wat vast de, want de zand de nomo tak faika guina kounu kondre. En de zand is de manier leren in a kerkie. Faika guina kounu kondre. Openbare 22 vers 14. Openbare 22 vers 14. Blessi fu dem suma, disi du em commanderi. Zodat hij dem ability fu da bon fu libi. En dem ka wakado dem porto gona ini da foto. A enigste vast van een Libis masaka guina kounu kondre. Nasa ay hori kenanga de wet fu gado. If kepelani ap wet. If skoro op wet, if politiepost op wet, verkeerd wet, gano die mek a heer grond op abe wet ook toe. Kan. En gano taki if in a hore wet, in a manguina kono kondre. Alla skoro abe wet. Kerpalani alla wenkri abe wet. Alla bedrijven abe wet. Voor kan gano sa mek himala grond tapu. Ik denk gano loka op wet ook toe. Dus a enigste passie. Kijk, ik wil naar konen konen dat hij hoort de wetten. Hij hoort rekenen naar gado. Op prediker. A her work of libisma and it go put collector of you put you tinder of your dance hallelujah praise the masra and that na happen. A her pen dat hij vrede gado. Hij hoort rekenen naar de samf gado. Dan pas in de koffer. Ja, ben je dat? Prediker 12 vers 13. Moet weer de kabapisi voor de territorie. Vrede gado. En hoor je hem commanderen. Vrede gado en hoor de wetten. Hoor rekening naar de regels voor gado.
Bikasi, this is the heri wuroko fu libisuma. A heri wuroko fu libisma na te hori kene nanga gado ye horde weto.